pehmeä on kaikkos ja puhas kuin lumi. Kyllä leiki soe paittus, silmis sädele tuli. Teller hääletult mängib, sammud eluto lael. On suurimmaks kingiks koos vedetud aeg. Mul on kõik hästi, kuid vahel olen katki. Kui ma vaid teaksin, miks? Mu sisemine arm end annab näole, kuigi möödunud on terve igavik. Mul on kõik hästi, kuid vahel olen katki. Ma isegi vist aiman, miks? Mu sees on aegumatu arm, mis annab vahest ennast näole. Sel lõputa lootuse põhjastööle ongi lainatud naaratus suur. Kuni otsatus ootuses õhtu veel viib maski eest muutuste tuul. Olen päriselt nukker ja murelik. Olen vihm ja mu silmad on vees. Enka lõpmata mure on surelik. Käin kord uuesti rõõmude teed. Kord arvad, tee pikk on tee lühine, kuid koos käia vaid lõike lõik. Kord mõtled, et oled nii tühine, siis kellegi jaoks oled kõik. Aga aeg astub ikka vaid edasi. Tema pärat on maa ja ka ilm ja iial ei vaata ta tagasi. Aja jälgedes saab meist kord tolm. Oh, kui lihtne on armuda hetke, siis vihastuda, kui sa läid. Just seepärast oma ajaretkel ma kiki varvul hetki mööda käin. Minu inimesed on need, kelles leegitseb kirg muusika, raamatute, kunsti, looduse, rändamise järele. Need, kes on hullud teiste inimeste järele. Need, kes sütitavad teisi ja sütivad ise. Need, kes päästavad teisi, aga vahel vajavad ka ise päästmist. Need, kes armastavad üle kõige iseend ja oma inimesi. Minu inimesed on need, kelles lõõmab kirg selle kõige järele, elu järele. Milline on maailm ta kaard hinnata taga? On ta juba üleval või täna kauem magab? Kuidas ta välja näeb, kui hommikust sööb? Eelmisel õhtul veel soovis ja tööd. Nii salamisi unistan, ei ammu enam maga, et olen osa maailmast ta kardinate taga. Aeg kifib ümaraks serval, mida valu nii teravaks taab. Tee käia, kel rõõmud vaid kõrval, kõnab näole ta sügavad vaad. Lõpuks kohtuvad maailma veerel, antud aegade ots ja äär, vaadata tagasi läbitud teele, meil terve igavik järele jääb.